Oke, akhirnya strike juga. Mana dong? Mantap. Dapat betik atau pupuyuh. Lumayan. Oke, kita lanjut. Oke, akhirnya strike lagi. Strike kedua. Dado masih zong. Gimana, Do? Perkembangannya? Masih zong kah? Aduh, kasihan sekali. Sama Refan juga zong. Nih. Oke. Coba. Kita akan memakai mana lagi? Itu loh. Ya. Dado sedang masang umpan. Ya. Dado memasang umpan. Gak tahu strike lagi apa enggak dia. Oh, masih zong. Ambil, lepas. Mana tadi? Ya. Taruh. Oke. Oke, kita lanjut. Ya, dan aduh, Dado nggak bisa dia mancingnya. Oh, strike gabus. Jadi pegang bagus kan? Jangan gitu. Nah, di strike gabus. Ini yang dapat, bukan kau. Refan yang dapat ya. Refan yang dapat gabus. Mantap. Lumayan.